Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula la quwwata illa billah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil, amma ba'd. Malam ini kita akan berbicara tentang satu tema yang sangat penting, yaitu tentang peristiwa yang terjadi di masa Rasulullah SAW yang sangat update dengan kondisi sekarang, terutama berkaitan dengan hoax. Ya, ternyata hoax ini sudah terjadi sejak zaman Rasulullah SAW. Sudah hadir bersama kita guru kita, Syekhina wa Maulana Syekh Dr. Muhammad Husaini Faraj. Yang Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba Sa'atul Doktor. Ahlan wa alhamdulillah, ahlan wa sahlan, marhaban. Marhaban bikum, ahlan wa sahlan wa marhaba. طيب نبدأ الآن إن شاء الله بإذن الله. طيب باشا تفضل يا شيخ. طيب تفضل الآن. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. أهلا ومرحبا بفضيلة العالم الجليل والمربي الفاضل العالم الرباني القرآني فضيلة الدكتور الحاج علي نور الدين، وكيل جامعة الدراسات لعلوم القرآن جاكرتا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في علمه وفي عمله وفي أهله وفي ماله وفي طلابه وفي معاهده، وأن ينفع به الإسلام والمسلمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. آمين. بداية حديث الإفك والدروس المستفادة. حديث الإفك والدروس المستفادة. حديث الإفك يعني الكذب والبهتان وقلب الحقيقة واتهام الأبرياء وظلم من ليس بمتهم. هذا الحدث الجليل كان صعبا جدا على قلب النبي صلى الله عليه وسلم، وكان صعبا جدا على قلب صاحبه وصديقه وأخيه في الله سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وكان صعبا جدا على قلب ستنا السيدة عائشة أم المؤمنين المبرأة من فوق 7 سماوات، الطاهرة الصديقة بنت الصديق، حبيبة النبي صلى الله عليه وسلم وحبيبة المسلمين. وكان هذا الحدث صعبا جدا على قلوب الصحابة، كيف يتحملون هذا الظلم وهذا البهتان وهذا الافتراء وهذا الكذب في عرض النبي صلى الله عليه وسلم وعرض سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه. لكن الدرس الأول: إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله يدافع عن الذين آمنوا. رسالة لكل مظلوم من البشر. الله سبحانه وتعالى سينصرك على من ظلمك وسيبرئك من فوق 7 سماوات وسيأخذ لك بحقك، فاستعن بالله رب العالمين. طيب. Yang pertama, Syekh setelah menyampaikan ucapan salam, kemudian juga memuji Allah dan menyampaikan salawat, menjelaskan tentang pengantar materi kita, yaitu bahwa kita akan bicara tentang peristiwa hadisul ifki, satu peristiwa yang terjadi di masa Rasulullah SAW, yaitu tentang adanya kebohongan atau fitnah yang menimpa keluarga Rasulullah SAW. Peristiwa ini menjadi sangat sulit, sangat berat, ya, sangat berat bagi Rasulullah SAW, sangat berat bagi sahabat Nabi SAW, yaitu sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, juga sangat berat, sangat sulit bagi putrinya, yaitu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, dan juga sangat berat bagi kaum muslimin, para sahabat pada masa itu. Namun kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan, memberikan perlindungan kepada kaum mukmin dan membebaskan tuduhan-tuduhan yang tidak benar itu, khususnya atas Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Dan begitulah memang pertolongan Allah selalu akan diberikan kepada orang-orang yang beriman.
نعم. تفضل. حديث الإفك رواه سيدنا الإمام البخاري رضي الله عنه، والذي روته بتفصيله هي السيدة عائشة رضي الله عنها. وقلنا أن في هذا الحديث الصعب على قلب النبي صلى الله عليه وسلم الكثير من الدروس والعبر لنا نحن المسلمين. أول هذه الدروس أن الابتلاء سنة من سنن الله سبحانه وتعالى لعباده. الابتلاء والصبر على الابتلاء سنة من سنن الله على عباده ليختبر صبرهم. فالذي يبتلى منا إنما يتسلى برسول الله صلى الله عليه وسلم. أكثر الناس ابتلاء وأكثر الناس صبرا وأكثر الناس رضا وأكثر الناس تعلقا بالله هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. وابتلاه الله سبحانه وتعالى بكل أنواع الابتلاء، بالجوع، بالفقر، بالغنى، بموت الأولاد، بالصد عن سبيل الله، بإزاء الكفار، بكل أنواع الأذى. كذلك ابتلاه الله سبحانه وتعالى بهذه المصيبة الكبيرة التي تخص عرضه وعرض أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. والنبي صلى الله عليه وسلم ضرب المثال الواقعي في كيفية الصبر على الابتلاء. الدرس الثاني أن المنافقين هم أشد عداوة وقسوة وأذى وظلما للمؤمنين. أسوأ الناس في هذه الأمة هم المنافقون، ولذلك الله سبحانه وتعالى جعل لهم الدرك الأسفل من النار. قال الله تعالى: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. فسبب ضياع الأمة وضياع الإسلام وضياع الأخلاق وعداوة المسلمين والأذى والهوان إنما هم المنافقون الذين يؤذون المؤمنين ويتعاونون مع أعداء المسلمين في أذاهم، ولم يسلم منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baik. Di antara pelajaran-pelajaran penting dari peristiwa Hadisul Ifki, sebelum nanti diterangkan apa itu Hadisul Ifki, yang pertama adalah bahwa kehidupan ini adalah tempat kita mendapat cobaan, ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Rasulullah SAW mencontohkan bagaimana seharusnya kita menghadapi ujian kehidupan ini, yaitu dengan kesabaran. Bentuk ujian hidup itu macam-macam, seperti yang disebut di Al-Quran, misalnya berupa kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, terus ketakutan, dan seterusnya. Dan kabar gembira bagi orang-orang yang ketika menghadapi jenis ujian itu adalah dengan kesabaran. Dan Rasulullah SAW mencontohkan bagaimana seharusnya kita bersabar dalam menghadapi ujian hidup itu. Kemudian pelajaran yang kedua adalah tentang orang-orang munafik. Mereka ini adalah orang yang paling besar dosanya, paling besar permusuhannya bagi kaum muslim. Sehingga kemudian karena begitu besar permusuhannya, sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ancaman dalam Al-Quran, yaitu di surah An-Nisa ayat 145, innal munafiqina fi darqil asfar. Sesungguhnya orang-orang munafik itu nanti akan diberikan sanksi adab di bawah neraka yang paling dasar. Jadi kalau orang-orang kafir itu dihukum di neraka, tidak dijelaskan di mana, tapi khusus untuk orang munafik, karena begitu berat perbuatan dosanya dalam permusuhannya terhadap kaum muslim, maka kemudian mereka mendapatkan ancaman, yaitu berupa siksa di neraka yang paling bawah. Kenapa demikian? Karena menghadapi orang munafik itu sangat tidak mudah. Lahiriahnya mereka adalah sebagai seorang muslim dan mukmin, tapi hatinya menunjukkan permusuhan yang luar biasa. Sehingga kalau ini mau dimusuhi, nanti apa kata orang itu akan menjadi masalah. Tapi kalau tidak dimusuhi, mereka jelas adalah musuh yang paling berbahaya. Maka karena bahayanya permusuhan yang sangat berat bagi muslim, sehingga hukuman, ancaman, siksanya sangat berat. Fadhal Syekh. حديث الإفك حدث في غزوة بني المصطلق. غزوة بني المصطلق في السنة 5 من الهجرة
أو في السنة السادسة من الهجرة. غزوة بني المصطلق التي حدث فيها حديث الإفك كانت في السنة الخامسة من الهجرة أو في السنة السادسة من الهجرة. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد غزوا أو أراد سفرا أقرع بين نسائه. ما معنى أقرع بين نسائه؟ يعني أجرى القرعة. تعرفون القرعة دكتور علي؟ نعم. نعم. Undian. يا القرعة لأنه صلى الله عليه وسلم كان يعدل بين نسائه، والقرعة مباحة في الأمور المباحة. القرعة جائزة في الأمور المباحة. يعني مثلا من كانت له زوجتان وأراد أن يؤدي العمرة فله أن يقيم القرعة من تكون معه في هذه السنة مثلا. وهناك أمور كثيرة في القرعة لكنها جائزة في المباح، لكن لا تجوز القرعة في الواجبات. يعني لا يجوز أن أجري القرعة لأصلي أو لا، هذا لا يجوز. كذلك لا تجوز في الحرام، يعني لا يجوز أن أجري القرعة أسرق أم أشرب الخمر، هذا لا يجوز. لكن في الأمور المباحة كسفر أو بيع أو ربح أو غير ذلك من الأمور العادية يجوز فيها القرعة. فالنبي عليه الصلاة والسلام أقرع بين نسائه، فخرج سهم السيدة عائشة لتخرج معه في هذه الرحلة وفي هذه الغزوة، غزوة بني المصطلق. كانت السيدة عائشة رضي الله عنها صغيرة السن. كانت ماذا؟ صغيرة السن، ولم تحمل اللحم، يعني خفيفة. نعم. وكان لها هودج. هودج يعني كمثل الخيمة الصغيرة توضع على الجمل تركب فيها المرأة حتى لا يراها الرجال. واضح؟ واضح. نعم. فكان الرجال يحملون هذا الهودج ويضعونه على الجمل، فهي خفيفة موجودة مثل ليست موجودة. نعم. تقول عائشة رضي الله عنها: فخرج سهمي فخرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدما أنزل الحجاب. ذكرنا في قصة السيدة سودة أن الآية الكريمة نزلت بسببها، لما قال له عمر رضي الله عنه: يا سودة احتجبي فإنك لن تخفين علينا. فذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم واشتكت عمر رضي الله عنه، فنزل الوحي بقول الله تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. والحجاب 3 أنواع: حجاب واجب وهو الخمار، وحجاب جائز يعني مشروع وهو النقاب، وحجاب هو ستر بالجدار أو بالستار وهو خاص بأمهات المؤمنين. يعني حجاب أمهات المؤمنين لما نزلت الآية كان الصحابة ما يكلمون أمهات المؤمنين وهم يجلسون معهن في مكان واحد، وإنما يكلمونهن من وراء حجاب، يعني بينه وبين أم المؤمنين جدار أو ستار، كما قال الله تعالى: وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. هذا ما قصدته السيدة عائشة رضي الله عنها. طيب. نعم. Peristiwa hadisul ifki bermula dari pada saat terjadinya perang, yaitu perang
Bani Mustalik disebutnya, yang terjadi pada tahun 5 Hijri atau ada awal tahun 6 Hijriah. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kalau akan bepergian safar, ya, itu akan mengajak istri-istrinya, tapi tidak semuanya. Maka kemudian agar adil, beliau melakukan qur'ah atau undian, dikocok, kira-kira gitu lah. Nah, pada masa itu kemudian yang keluar adalah nama Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ya, maka kemudian akhirnya beliau lah yang akan menyertai Nabi SAW dalam peperangan Bani Mustalik ini. Dan kemudian Siti Aisyah saat itu, Sayyidah Aisyah adalah posisinya masih sangat muda, ya, bahkan mungkin relatif remaja begitu, sehingga badannya masih kurus. Beliau kemudian ketika mau perang itu naik ontanya itu seperti ini. Nah, ini namanya hidaj ini, seperti ini ya, ini hidaj. Nah, ya, ini hidaj ini. Nah, ini. Nah, kemudian itu supaya tidak terlihat oleh laki-laki. Karena apa? Karena peperangan tersebut atau saat tersebut adalah terjadi setelah turunnya ayat hijab. Ya, ayat hijab itu setelah turun, yaitu di surah Al-Ahzab ayat yang ke-53 dan juga ayat 59, di mana peristiwanya menyangkut Ummul Mukminin Saudah, ketika sahabat Umar radhiyallahu an itu mendapatinya, terus kemudian turun ayat yang kemudian mengharuskan ya ayuhan nabi qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina min jalabibihin, itu agar mengenakan jilbab. Maka kemudian ketentuan menggunakan jilbab ini ada 3 hukum, ya. Yang pertama khimar, kerudung, ya, yang nampak wajah dan tangan, itu yang kemudian disebut syekh tadi wajib. Yang kedua adalah kalau niqab, itu yang sunnah. Dan yang ketiga kalau kemudian sitr, artinya itu dibalik semacam apa? Ini khusus untuk ummahatul mukminin, seperti yang disebut di surah Al-Ahzab ayat yang ke-53, di mana wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna mi wara'i hijab. Para sahabat saat itu kalau ingin berbicara minta sesuatu kepada ummahatul mukminin tidak bisa langsung kelihatan. Maka kemudian harus ada satir pembatas yang membatasi antara ummahatul mukminin dengan para sahabat. Nah, itulah kenapa kemudian Sayyidah Aisyah itu naik unta yang ada semacam sekudupnya di atas. Fadhal. وقصة الإفك حدثت لما رجع النبي صلى الله عليه وسلم ومعه الجيش من غزوة بني المصطلق راجعين إلى المدينة المنورة. يعني سيسير الجيش يومين أو 3 أو عدة أيام، فكانوا يستريحون في الليل، الجيش يستريح بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ينامون ثم يذهبون في الصلاة. فالسيدة عائشة رضي الله عنها كانت تأخذ مكان بعيد عن الرجال وراء الجيش تستريح فيه. قالت فأذن النبي صلى الله عليه وسلم بالرحيل، أذن النبي صلى الله عليه وسلم بالرحيل، يعني يستعد الجيش للمشي. قالت عائشة رضي الله عنها فلما سمعت إذنه بالرحيل ذهبت لقضاء حاجتي رضي الله عنها، فبعدت بعيدا عن أعين الناس لتقضي حاجتها، ثم عادت وكان الجيش قد استعد للمشي. فلما رجعت إلى مكانها تحسست صدرها فوجدت أن العقد الذي كان في صدرها قد وقع، فقالت أرجع إلى مكاني فآتي به وألحق بالجيش. فرجعت لتأتي بالعقد، فالناس من الصحابة المكلفون بحمل الهودج حملوه وظنوا أنها فيه، حملوا الهودج ووضعوه على الجمل على جمل عائشة رضي الله عنها، وظنوا أنها فيه وهي لم تكن فيه لأنها خفيفة، فظنوا أنها موجودة. وصار الجيش
فرجعت إلى مكانها بعد أن وجدت العقد، فلم تجد النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. لم تجد النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، فقالت سيفقدونني، يعني سيعلمون أني غير موجودة ويرجعون إلي. لكن هذا لم يحدث، وهذا قدر الله سبحانه وتعالى. مشى الجيش وترك عائشة، فبقيت في مكانها تنتظر حتى يأتي الناس يأخذونها، فلم يأتي أحد، فغلبها النوم فنامت تدور. وهذا من رحمة الله سبحانه وتعالى بها، لأنها صغيرة وفي صحراء، وربما يدخل عليها الليل والليل مظلم والحيوانات المفترسة فتخاف، فالله سبحانه وتعالى من رحمته أن غشيها النوم فنامت. كان الصحابي الجليل الشهيد الذي مات شهيدا ومبرأ من قبل الله سبحانه وتعالى في القرآن سيدنا صفوان بن المعطل رضي الله عنه، كانت مهمته أن يبقى خلف الجيش، فإذا مشى الجيش ونسي أي إنسان من المسلمين أي شيء هو يجمعه ويعطيه لصاحبه. كانت هذه مهمته. وقال العلماء أنه كان نومه ثقيل، يعني إذا نام لا يستيقظ بسهولة، إذا نام لا يستيقظ بسهولة. فالمهم أنه قالت عائشة رضي الله عنها فاستيقظت على استرجاعه. ما معنى استرجاعه؟ يعني وهو يقول إنا لله وإنا إليه راجعون. كان يقول ماذا؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. طيب، قالت وكان يعرفني قبل فرض الحجاب، يعني هو كان صاحب النبي عليه الصلاة والسلام، وكان يعرف عائشة قبل أن تنزل آية الحجاب وتختبئ من الصحابة، فكان وجهها مكشوف وهي نائمة فرآها وعرفها، فقال إنا لله وإنا إليه راجعون. لماذا يقول ذلك؟ لأنه يعلم أن هذه البريئة الطاهرة الصديقة ستتهم، والإنسان يقول إنا لله وإنا إليه راجعون في مصيبته وفي مصيبة المسلمين. إذا حدث للمسلم شيء يقول إنا لله وإنا إليه راجعون عند المصيبة، وإذا رأى أخاه المسلم في مصيبة يسترجع له أيضا يقول إنا لله وإنا إليه راجعون. قالت فقمت وخمرت وجهي بجلبابي، يعني من حيائها غطت وجهها بثيابها، فقالت والله ما كلمني ولا كلمته رضي الله عنهما، ولكنه أناخ الجمل وركبت ومشينا، هو يسترجع وأنا لا أكلمه. طيب. Baik, jadi setelah selesai peperangan, maka kemudian rombongan pasukan bersama Rasulullah SAW kembali ke kota Madinah, ya, kembali ke kota Madinah. Dan Sayyidah Aisyah di onta yang tentu saja terpisah, ya, karena memang tidak ingin bercampur dengan pasukan laki-laki, maka kemudian rombongan itu malam-malam melanjutkan perjalanan pulang menuju ke kota Madinah. Nah, kemudian Sayyidah Aisyah berhenti karena untuk ada keperluan untuk hajat gitu. Beliau turun dari sekudupnya untanya tadi, terus kemudian buang hajat. Nah, ini terus kemudian menunggu. Ya, pasukan ini menunggu atau untanya kendaraannya menunggu. Nah, setelah selesai kemudian baru beliau kembali ke tempat di jalan rombongan tadi. Tapi ternyata kemudian saat mau kembali itu Sayyidah Aisyah merasa kalungnya hilang, kalungnya jatuh. Maka beliau akhirnya tidak jadi kembali ke untanya, ke kendaraannya, tapi beliau kembali mencari tempat kalung yang jatuh itu. Dan itu cukup lama. Ternyata
unta yang membawa Sayyidah Aisyah tadi, bagi pembawa untanya itu menduga Sayyidah Aisyah sudah naik. Ya, sudah naik, maka mereka langsung jalan saja, berangkat saja. Ini karena tidak ada bedanya antara Sayyidah Aisyah itu ketika sedang naik atau tidak ada, karena apa? Beliau saat itu masih sangat muda dan langsing, ya, sehingga kemudian antara ada atau tidak ada di atas unta itu bagi yang nonton itu tidak terlalu terasa, gitu. Sehingga mereka tidak tahu bahwa Sayyidah Aisyah ternyata tertinggal. Sampai akhirnya betul-betul tertinggal, rombongan sudah berjalan semuanya. Maka ketika Sayyidah Aisyah kembali ke tempat, ke jalan, beliau mendapati semuanya sudah tidak ada. Sehingga beliau akhirnya mencari tempat untuk istirahat, untuk menunggu barangkali masih ada rombongan yang nanti lewat, atau mereka sadar untuk kembali lagi menjemputnya. Tapi ternyata kemudian di malam itu beliau mendapat ditidurkan oleh Allah, ngantuk dan tidur. Itu ini kata Syekh tadi, ini anugerah dari Allah. Karena apa? Malam-malam seperti itu mungkin banyak binatang, hewan, kok kemudian masih berjaga kan takut, maka ditidurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak lama setelah itu, kemudian ada datang seorang sahabat yang bernama Sofwan bin Mu'attal As-Sulami radhiyallahu an. Sofwan bin Mu'attal As-Sulami radhiyallahu an ini katakanlah sebagai pasukan intel ya, yang terakhir gitu. Maka beliau kemudian terkejut karena mendapati seorang sosok ya yang tertidur, dan akhirnya beliau kenal yang tidur itu ternyata Sayyidah Aisyah. Kenal kenapa? Karena wajahnya terbuka dan beliau pernah melihat Sayyidah Aisyah ketika sebelum turunnya ayat hijab. Kenal wajahnya gitu. Maka beliau langsung mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gitu. Karena apa? Musibah gitu. Kok sampai kemudian ada Ummul Mukminin di sini gitu. Maka kemudian karena Sofwan mengucapkan istirja'nya itu keras, sehingga kemudian Sayyidah Aisyah terbangun, kaget juga. Ketika terbangun, terus kemudian akhirnya beliau buru-buru untuk menutupkan hijabnya ke wajahnya, supaya ini tidak menjadi fitnah, kira-kira begitu, menyadari hal seperti itu. Kemudian akhirnya apa? Keduanya tanpa bicara sama sekali, sahabat Sofwan bin Mu'attal langsung kemudian merendahkan untanya dan mempersilakan Sayyidah Aisyah dengan isyarat untuk naik untanya. Maka tanpa bicara, unta itu yang membawa Sayyidah Aisyah dan Sofwan untuk melanjutkan perjalanan. Fadhal. نعم بارك الله فيكم. فقال عبد الله بن أبي بن سلول لعنه الله. لماذا نقول لعنه الله؟ لأنه مات على النفاق. لا يجوز أن نلعن الحي لأنه ربما يتوب وربما تحسن خاتمته، لكنه مات وهو يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومات على النفاق يقينا بنص القرآن والسنة. فقال عبد الله بن أبي بن سلول كبير المنافقين ورئيس المنافقين في المدينة، والله ما نجت منه ولا نجا منها. يقصد السيدة عائشة رضي الله عنها وسيدنا صفوان بن المعطل رضي الله عنه، فاتهمهما بالزنا في هذا الوقت. والسيدة عائشة تقول والله ما كلمني ولا كلمته رضي الله عن الجميع. فتكلم الناس بهذا الأمر، ومن الذين تكلموا سيدنا حسان بن ثابت ومصطح بن أثاثة وهو قريب لسيدنا أبو بكر الصديق، وحمنة بنت جحش أخت السيدة زينب أم المؤمنين زوجة النبي عليه الصلاة والسلام وغيرهم. المهم قالت عائشة رضي الله عنها فرجعنا إلى المدينة، فأصبح الناس يتحدثون وأنا لا أدري، يعني هي لا تعلم. وهذا معنى إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات. ما معنى غافلة؟ يعني لا تدري أن الناس يتكلمون في عرضها، هي لا تعلم شيئا. فرجعت مريضة من هذا السفر، مرضت ساكت شهرا، مرضت رضي الله عنها شهرا وهي في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، والرسول يعلم وأبوها يعلم وأمها وكل الصحابة، لكنها لا تدري شيئا وهي مريضة. تقول لا يريبني شيء إلا أني لم أجد اللطف من رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني النبي عليه الصلاة والسلام كان لطيف مع زوجاته، خاصة عائشة رضي الله عنها، وكان رفيقا بها وكان يضحك معها
ويتكلم كثيرا معها، لكن في هذا الشهر كان حزين جدا، وكان لا يتكلم معها ويضاحكها ويتلطف معها كما كان يفعل في السابق. هذا هو الشيء الوحيد الذي أحزنها، وهي لا تدري لماذا. هي لا تدري لماذا. كان النبي عليه الصلاة والسلام قبل ذلك يقول لها: كيف حالك يا عائش؟ كيف حالك يا عويش؟ قولي لنا شعر، قولي لنا قصة، ويضحك معها. أما في هذا الشهر، في هذه المحنة الكبيرة، ما كان يتكلم معها، وإنما يدخل فيقول: السلام عليكم، كيف تيكم؟ كيف تيكم يعني كيف هذه، بالإشارة للبعيد، يعني ليس هناك الحب وليس هناك اللطف الذي كان منه صلى الله عليه وسلم. وهي لا تدري شيئا. ومر الشهر 30 يوما والناس يتكلمون، والرسول صلى الله عليه وسلم حزين وهي لا تدري، غافلة. قالت: فلما نقهت، يعني شفيت من المرض، الصحة، لما جاءتها الصحة خرجت مع أم مصطح ابن أثاثة، وكانت امرأة من قريش وقريبة أبي بكر الصديق رضي الله عنه وقريبة النبي عليه الصلاة والسلام. خرجوا لقضاء الحاجة، وكانوا يخرجون في الصحراء ليلا لقضاء الحاجة، لأنهم لم يتخذوا الحمامات في بيوتهم. ما شاء الله. واضح؟ واضح. وهي تمشي في الصحراء ليلا مع أم مصطح، إذ عثرت أم مصطح. ما معنى عثرت؟ يعني وقعت على الأرض. فقالت: تعس مصطح. هي تسب من؟ ابنها مصطح ابن أثاثة. فعائشة رضي الله عنها تقول لها: ويحك، أتسبين رجلا شهد بدرا؟ يعني مصطح ابن أثاثة شهد غزوة بدر، والذي شهد غزوة بدر يعني له فضل في الإسلام معروف. فقالت لها: نعم. أما علمت ما قال؟ أم مصطح تقول للسيدة عائشة: أنا أسبه، لماذا لا تعرفين؟ قالت: لا أعرف. قالت: لأنه قال كذا وكذا، يعني يقول يتهمك بالزنا. حين ذلك علمت السيدة عائشة بما حدث وما الناس يتكلمون. قالت: فزدت وجعا على وجعي، يعني اشتد مرضها جدا بعد أن عرفت بهذا الإثم وهذا البث. طيب. Jadi setelah Sayyidah Aisyah menyusul kembali ke Madinah, ternyata kemudian sudah heboh, ada berita ya hoax lah itu. Di antaranya pembuat berita bohongnya itu dimotori oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, tokoh munafik yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tadi saya menyebut laknatullah alaih, ya laknat Allah, karena memang dinas oleh Al-Qur'anul Karim. Ternyata juga diikuti oleh beberapa orang sahabat yang ikut menyebarkan berita bohong itu. Di antara yang menyebarkan tadi adalah Hasan bin Sabit, juga Mistah bin Usasah, dan juga Hamnah binti Jahsh. 3 orang ini yang juga ikut menyebarkan. Dan yang menarik, Mistah ini adalah masih kerabat, tadi nanti disebutkan juga tadi itu, kerabat dari sahabat Abu Bakar As-Siddiq, berarti masih kerabat dengan Aisyah. Ternyata juga ikut menyebarkan berita bohong tersebut. Sampai kemudian ketika Sayyidah Aisyah itu tidak mengetahui sama sekali tentang tuduhan itu. Karena apa? Karena beliau sampai di Madinah ke rumah sakit ya selama 1 bulan. Nah, ketika sakit itu kemudian sama sekali belum mengetahui tentang adanya hoax itu, berita bohong itu yang tersebar di kalangan para penduduk Madinah saat itu. Hanya beliau tanda tanya besar karena apa? Atas sikap Rasulullah SAW, di mana Nabi itu senantiasa menunjukkan sikap kasih sayangnya kepada istri-istrinya, termasuk Aisyah apalagi gitu ya. Tapi saat Aisyah sakit, beliau itu hanya sesekali masuk terus mengucapkan salam, assalamualaikum ya Aisyah, bagaimana kabarmu? Udah, itu aja, tanpa menunjukkan rasa kasih sayang seperti biasanya. Maka kemudian
Sayyidah Aisyah langsung menyimpulkan, ini pasti ada sesuatu. Ini pasti ada sesuatu. Kenapa kok ada sampai seperti itu gitu kan? Maka kemudian setelah kurang lebih 1 bulan istirahat karena sakit, udah mulai agak baik, suatu malam beliau keluar dengan Umi Mistah, yaitu ibu dari Mistah tadi itu. Nah, keluar untuk buang hajat malam-malam. Ini karena kenapa malam-malam? Tadi dikatakan oleh Syekh bahwa memang tradisi masyarakat Arab saat itu banyak kan tidak punya hamam di dalam rumah, ya, tidak punya WC di dalam rumah, maka mereka keluar. Nah, satu-satunya yang bisa tetap rahasia kan berarti malam-malam. Setelah keluar, terus kemudian selesai kembali ke rumah. Nah, ketika kembali ini tadi dikatakan oleh Syekh, Umi Mistah ini kepleset tapi terus nyebut dengan menyengat celaka kamu Mistah gitu. Loh, Sayyidah Aisyah kaget itu. Loh, kenapa kamu kok sampai melaknat orang yang pernah ikut perang Badar gitu? Apa salahnya kira-kira itu? Maka Ibu Mistah tadi menjelaskan, Ibu Mistah ini masih kerabatnya Sayyid Abu Bakar Siddiq dan juga masih kerabat Rasulullah SAW. Maka terus kemudian beliau katakan itu, apakah kamu tidak dengar bahwa Mistah menyebarkan informasi yang menuduh Anda, wahai Sayyidah Aisyah, telah berbuat yang enggak-enggak dengan sahabat Sofwan bin Mu'attal itu. Maka Sayyidah Aisyah kaget, akhirnya tambah sakit kemudian. Nah, tambah sakit terus kemudian kembali ke rumah. Itu tambah dalam keadaan yang sakit, semakin merasa terjawab sudah kenapa Rasulullah selama ini kok bersikap kurang baik atau tidak seperti biasanya. Inilah ternyata masalahnya adalah adanya berita yang telah menyebar bahwa beliau dianggap telah berbuat nyeleweng dengan sahabat. Fadhil. نعم. فازدادت السيدة عائشة رضي الله عنها مرضا على مرضها بهذا الخبر، ورجعت ونامت مرة ثانية مريضة، فدخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف تيكم؟ فردت السيدة عائشة رضي الله عنها السلام، ولم تتكلم معه في هذا الأمر، ولكنها قالت له: يا رسول الله، أتأذن لي أن أتمرض عند أبوي؟ يعني أذهب إلى بيت أبي حتى أشفى؟ قال: نعم. فأذن لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذهبت إلى بيت أبيها وقالت: يا أمي، أصحيح ما يقول الناس؟ فقالت لها أم رومان أمها رضي الله عنها: يا بني، هوني عليك، يعني لا تحزني، أنت صغيرة وجميلة ومحبوبة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالذي مثلك سيتتكلم عنه الزوجات الأخرى من زوجات رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني هي تقول لها أن هذا أمر نساء، فهوني عليك. ولكن السيدة عائشة رضي الله عنها ظلت تبكي طول الليل، ظلت تبكي طول الليل حتى أصبحت لا يرقأ لها دمع، يعني طول الليل تبكي وينزل الدمع من عينيها رضي الله عنها ستياب ملام، طول الليل بكاء وحزن شديد. قالت: ثم أصبحت أبكي، يعني تبكي طول الليل وفي الصباح تبكي أيضا. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا أسامة بن زيد الحب ابن الحب، يعني حبيب رسول الله، وسيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه للمشاورة. يشاور في ماذا؟ يشاور سيدنا أسامة وسيدنا علي في أمر عائشة، هل تبقى زوجته أم يطلقها حتى تتبين براءتها؟ فالأمر عظيم على قلب النبي صلى الله عليه وسلم والابتلاء شديد. فسيدنا أسامة رضي الله عنه قال: يا رسول الله، إنها أهلك، يعني زوجتك، ولا نعلم عنها إلا خيرا. سيدنا أسامة قال: ما علمنا عن السيدة عائشة إلا خيرا. وسيدنا الإمام علي قال قولا كان هو من الابتلاء أيضا على قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى قلب السيدة عائشة، حتى إذا اشتد الابتلاء يأتي الفرج. قال سيدنا الإمام علي: يا رسول الله، لم يضيق الله عليك،
يعني إذا كنت ستفارق عائشة رضي الله عنها فعندك غيرها كثير من النساء من الزوجات، فهم؟ عندك غيرها أي نعم كثير. وإن تسأل الجارية تصدق. من الجارية؟ ستنا عائشة كان لها خادمة اسمها بريرة لا تفارقها لا ليل ولا نهار. تسأل خادمة عائشة تخبرك بأخلاقها لأنها معها دائما لا تفارقها. حين ذلك دعا النبي صلى الله عليه وسلم بريرة وقال لها: هل رأيت شيئا من عائشة يريبك؟ يعني فيه تهمة. فقالت: لا والله يا رسول الله، والذي بعثك بالحق ما رأيت عليها أمرا قط أغمصه، يعني لا يحدث منها أي خطأ أبدا، إلا أنها جارية حديثة السن، يعني صغيرة فتعجن العجين، تعرف العجين للخبز، نعم، بطي العجين، ثم تنام فتأتي الداجن يعني الشاة تأكل العجين وهي نائمة. يعني المرأة الكبيرة تحافظ على هذا العجين من الشاة لا تأكله، أما هي لأنها صغيرة تنام فتأتي الداجن يعني الماعز أو الشاة وتأكل العجين. واضح؟ واضح. لكن أخلاقها حسنة. Baik. Setelah Siti Aisyah radhiyallahu anha sampai di rumah, kemudian beliau mendengar informasi tadi ya, sudah tahu sebabnya, dan Rasulullah kemudian masuk ke kamar Aisyah. Terus kemudian Siti Aisyah radhiyallahu anha meminta izin kepada Rasulullah SAW agar diizinkan untuk sementara pulang ke rumah kedua orang tuanya, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Tujuannya apa? Dikatakan saya ingin minta klarifikasi langsung dari kedua orang tua saya. Nah, maka Rasulullah mengizinkan. Setelah Rasulullah mengizinkan, Sayyidah Aisyah sampai di rumah kedua orang tuanya, beliau bertanya kepada sahabat Abu Bakar Siddiq, yaitu apakah yang dikatakan orang-orang itu, saya mintakan siapa, apa sebenarnya yang terjadi, kira-kira itu. Nah, sahabat Sayyidina Abu Bakar Siddiq tidak memberikan jawaban, karena beliau juga tentu sangat sedih dan pasti itu tidak benar apa yang dituduhkan kepada putrinya itu. Kemudian beliau tanya kepada ibunya, dan kemudian ibunya itu menjawab bahwa menduga bahwa kamu itu adalah istri yang sangat dicintai Rasulullah. Maka tidak ada orang yang kalau berpoligami di mana seseorang suami mencintai lebih ke istrinya, mesti istri yang lain akan cemburu. Nah, kelihatannya beliau menganggap bahwa salah satu yang juga menyebabkan tersiarnya berita itu adalah karena faktor tersebut. Nah, maka kemudian Aisyah sepanjang malam nangis terus, ya pokoknya tidur sampai pagi masih nangis terus, gitu ya. Setelah nangis karena memang belum ada jawaban, belum ada jalan keluar dari masalah yang sangat berat itu. Nah, di sisi lain Rasulullah SAW kemudian memanggil dua orang terdekatnya, ya, yaitu Usamah bin Zaid bin Harisah. Ini adalah cucu angkat Rasulullah, putra dari Zaid bin Harisah. Yang kedua yang dipanggil adalah keponakan beliau, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Imam Ali bin Abi Thalib. Nah, beliau ingin musyawarah, minta masukan, ya, minta masukan tentang masalah ini, masalah tuduhan atau hadisul ifk tersebut. Apakah mau dipertahankan, ya, atau kemudian sebaiknya ditalak, gitu ya. Maka Usamah kemudian menggaransi, mengatakan, ya Rasulullah, beliau kan keluarga Anda, saya tidak pernah mengetahui kecuali kebaikan. Itu yang dikatakan oleh Usamah. Sedangkan yang disampaikan oleh Imam Ali radhiyallahu anhu, beliau kemudian menyampaikan, ya Rasulullah, Allah tidak akan pernah menyempitkan Anda, tidak mempersulitkan Anda. Seandainya Anda kemudian memutuskan untuk cerai, banyak kok wanita lain. Nah, itu yang kemudian didengar hasil musyawarah dari masukan-masukan dari kedua orang tersebut. Dan itu tentu saja semakin menambah kesedihan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. حين ذلك دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد
ودعا أصحابه كل الصحابة من الأوس والخزرج والمهاجرين في المسجد، وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر المسلمين، من يعذرني من رجل بلغني أذاه في أهلي؟ يعني من يعذرني أن آخذ حقي من رجل أذاني في أهلي، أذاني في عرضي وفي شرفي. فقام سعد بن معاذ رضي الله عنه، وكان سيد الأوس، فقال: أنا أعذرك منه يا رسول الله، إن كان من إخواننا من الأوس ضربت عنقه. يعني هذا المنافق، قل لي من هو الذي أذاك وأنا أقتله، إن كان من قبيلتي الأوس وكان سيد الأوس، وإن كان من إخواننا من بني الخزرج امتثلنا أمرك فقتلناه. فقام سعد بن عبادة، وكان رجلا صالحا كما تقول عائشة رضي الله عنها، لكن أخذته الحمية، يعني العصبية. كيف تقتل رجل من قبيلته الخزرج؟ والله لا تقتله ولا تقدر على قتله. يعني إن كان هذا الرجل المنافق من قبيلة الخزرج لا تستطيع أن تقتله. يقول لمن؟ لسعد بن معاذ رضي الله عن الجميع. فكادوا يقتتلون. سيدنا سعد رد عليه ابن معاذ وقال له: والله أقتله، يعني إن كان من الخزرج أيضا أنا أقتله، فإنك منافق تدافع عن المنافقين. سيدنا سعد بن معاذ يقول لسيدنا سعد بن عبادة هذا في حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكاد القبيلتان أن يقتتلا، الأوس والخزرج، ورسول الله صلى الله عليه وسلم واقف بينهم، لأن الأمر شديد والكل حزين والابتلاء صعب. فالنبي صلى الله عليه وسلم سكتهم حتى سكتوا، وخرج النبي صلى الله عليه وسلم من المسجد. واضح؟ Waضح. Nah, selanjutnya akhirnya Rasulullah SAW setelah mendengar masukan dari musyawarah dari kedua sahabatnya tersebut, beliau masuk ke masjid. Terus kemudian di atas mimbar beliau berpidato di hadapan kaum Muhajirin, kaum Ansor, gitu ya. Nah, di antara kaum Ansor yang hadir ada suku Aus dan Hazrat, inilah dua suku besar yang ada di kota Madinah. Ya, di mana sebelumnya mereka senantiasa berperang sejak sebelum ketika Rasulullah hijrah, dan ketika Rasulullah hijrah mereka kemudian bisa disatukan, dipersaudarakan oleh Rasulullah SAW. Nah, kemudian Rasulullah berpidato di atas mimbar dan menyampaikan, wahai kaum muslim, saudaraku semua, ada seorang laki-laki yang telah menyakiti keluargaku. Apakah di antara kalian tidak ada yang membela aku? Kira-kira itu. Ada orang laki-laki yang menyakitiku dengan menuduh seorang laki-laki yang saya kenal baik. Itu maksudnya adalah siapa? Sofwan atau tadi itu. Tapi dituduh telah, apakah tidak ada yang membela? Maka kemudian sahabat Sa'ad bin Mu'ad yang itu adalah salah satu pemimpin dari suku Aus langsung berdiri dan mengatakan, ya Rasulullah, saya akan bela Anda. Saya akan cari laki-laki itu, dan kalau dia ternyata dari suku kami, suku Aus, saya langsung bunuh, saya penggal lehernya. Tapi kalau dia berasal dari suku Hazraj, saudara-saudara kami di Hazraj, terserah engkau ya Rasulullah, kau perintahkan apa? Kira-kira gitu. Nah, mendengar seperti itu, kemudian pembesar dari suku Hazraj, yaitu Sa'ad bin Ubadah, berdiri marah, gitu, menuduh Sa'ad bin Mu'ad dengan lancang sekali. Gitu. Artinya apa? Kedua belah pihak ini kemudian terlibat dalam permusuhan, dalam pembicaraan yang menunjukkan kemarahan, kira-kira gitu. Yang intinya adalah mereka saling menuduh dan saling menganggap bahwa pembunuhnya itu adalah atau yang menyebarkan itu adalah dari masing-masing kelompok itu. Maka kemudian pada Rasulullah saat itu masih berdiri di atas mimbar dan kemudian menenangkan kedua. Nah, akhirnya keduanya berhasil ditenangkan, dan kemudian selanjutnya kita akan dengarkan kelanjutannya. Fadhil ya Syekh. Barakallahu fikum.
طبعا النبي عليه الصلاة والسلام قال في المسجد: والله لا أعلم عن أهلي إلا خيرا، ورموا رجلا من أصحابي لا أعلم عنه إلا خيرا، ووالله ما كان يدخل على أهلي إلا معي. يعني ما كان يدخل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا معه. وكان سيدنا صفوان معلوم ومعروف بحسن أخلاقه وأمانته رضي الله عنه وأرضاه. لما سمعت السيدة عائشة ذلك ما حدث في المسجد واختلاف الناس في أمرها، ظلت تبكي أمام أبيها وأمها ليلتان ويوم، يعني تبكي حوالي 3 أيام، حتى تقول: لم أجد الدمع في عيني، تبكي بكاء شديد. وفي اليوم الثالث جاءتها امرأة من الأنصار، امرأة من الأنصار استأذنت على السيدة عائشة ودخلت، فوجدت السيدة عائشة تبكي فجلست تبكي معها. يعني امرأة من الأنصار تبكي لبكاء عائشة وحزن عائشة رضي الله عنها. فبينما هي تبكي إذ استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. هي تبكي وموجود أبوها أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وأمها أم رومان رضي الله عنها، وهذه المرأة الأنصارية تبكي معه. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم وجلس على سرير عائشة، ولم يجلس قبلها منذ شهر. لم يجلس مع عائشة منذ شهر، والوحي لم ينزل. يعني سيدنا جبريل في هذا البلاء وهذه المصيبة الكبيرة لم ينزل شهرا كاملا على قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى كان البلاء شديدا ليكون الأجر كبيرا للجميع إن شاء الله تعالى، وليكون اليسر بعد العسر والعاقبة خير إن شاء الله. قالت: فجلس النبي صلى الله عليه وسلم فتشهد، يعني قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، إن الحمد لله، ويعني بدأ كلامه. ثم قال: أما بعد، يا عائشة، إنه بلغني عنك كذا وكذا، يعني الناس قالوا حدث كذا وكذا، فإن كنت بريئة فسيبرئك الله من فوق 7 سماوات. إن كنت بريئة من هذا الفعل الله سيبرئك، ليس أنا. وإن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله. إذا كنت فعلت هذه الفعلة والعياذ بالله وحاشا لعائشة، لكنه من باب الأدب مع الله. وهنا سؤال: هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم أن عائشة بريئة؟ نعم، كان يشعر بذلك وكان متأكد من ذلك. طب لماذا لم يبرئها؟ لماذا؟ هذا هو الأدب مع الله سبحانه وتعالى. السيدة عائشة ليست معصومة وممكن أن تخطئ، هذا وارد. فماذا لو برأها والقرآن نزل بغير براءتها؟ إذن من الأدب مع الله أن ينتظر النبي صلى الله عليه وسلم حتى ينزل الوحي. واضح؟ فقال: يا عائشة، وإن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله، فإن العبد إذا أذنب ثم اعترف، يعني تاب الله عليه. فقالت عائشة رضي الله عنها لأبيها: يا أبت، ألا تجيب رسول الله؟ يعني ألا ترد عليه في كلامه؟ فقال الصديق الذي تأدب مع رسول الله وتأدب مع الله وصبر ولم يتكلم ولم يعترض ولم يؤذي أحدا بلسانه رضي الله عنه وأرضاه، فقال: ماذا أقول لرسول الله؟ أنا ليس عندي يعني علم بهذا الأمر حتى أقول. فلم يتكلم. فقالت لأمها: يا أمي، ألا تجيبين رسول الله؟ فقالت لها: وبما أجيب رسول الله؟ يعني لا أستطيع أن أرد. ثم بعد ذلك ردت عائشة، وكانت البراءة بعد الترجمة إن شاء الله. طيب.
Setelah kemudian Aisyah mendengarkan bahwa Rasulullah telah berpidato di hadapan para sahabat, gitu ya. Terus kemudian Aisyah radhiyallahu anha semakin tetap sedih, gitu ya. Nangis 2 hari, dan di hari yang ketiga itu ada seorang wanita Ansor yang minta izin untuk masuk ke ruangan beliau, dan kemudian juga nangis, gitu. Mungkin ini untuk menunjukkan ikut berbelasungkawa, ikut merasakan kesedihan yang dialami oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha itu. Nah, terus kemudian tidak lama setelah itu Rasulullah SAW kemudian masuk ke ruangan Aisyah, ya, di mana sudah lama sekali, lama bahwa itu beliau tidak lakukan, hampir 1 bulan tidak duduk di bersama Aisyah itu. Terus Rasulullah SAW kemudian mengucapkan salam, terus bersyahadat, terus berkata kepada Sayyidah Aisyah gitu, "Ya Aisyah, kita telah mendengarkan berita yang tidak di luar begini begitu, kalau kamu mungkin begitu itu. Kalau itu memang tidak benar berita seperti itu, maka insya Allah nanti Allah akan membebaskan kamu dari hal seperti itu. Tapi kalau ternyata berita itu benar, maka mohonlah ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala pasti akan mengampuni setiap hambanya yang mau memohon ampun." Nah, mendengarkan apa yang disampaikan Rasulullah itu Sayyidah Aisyah tambah sedih gitu. Karena seakan-akan Nabi ikut kecenderungan membenarkan gitu. Tapi Nabi kan seorang yang maksum, sedangkan Aisyah tidak maksum gitu. Maka kemudian Aisyah radhiyallahu anha berkata kepada ayahandanya yang juga saat itu ada di situ, minta tolong ayah jawab kepada Rasulullah. "Wah, aku itu tidak melakukan itu, tolong bantu saya jawab kepada Rasulullah." Tapi karena beliau adalah sangat paham etika dan adab, tidak punya pengetahuan tentang hal itu, maka beliau tidak berbicara apapun, tidak menjawab. Demikian juga kemudian beliau minta kepada ibunya untuk menjawab, "Tolong ya Umi, tolong jawab Rasulullah yang telah makan seperti itu." Nah, tapi ibunya pun juga tidak berkenan untuk menjawab karena memang tidak mengerti secara pasti duduk masalahnya, meskipun sebagai orang tua dia yakin bahwa anaknya pasti tidak melakukan hal seperti itu. استمر يا شيخ. نعم. فلما قالت أمها: "وماذا أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا لا أدري." حين ذلك قالت عائشة رضي الله عنها: "وأنا جارية حديثة السن، يعني صغيرة، لا أقرأ من القرآن كثيرا، يعني ليس عندها كثير من القرآن، لا تحفظ كثير من القرآن حتى تتكلم بالآيات القرآنية." قالت: "والله لقد علمت، لقد سمعتم الحديث، يعني حديث الإفك، تقول لرسول الله ولأبيها وأمها ولكل المسلمين، حتى استقر في أنفسكم وصدقتم به، يعني أنتم كأنكم صدقتم بكلام المنافقين، فلئن قلت لكم إني بريئة والله يعلم أني بريئة ما صدقتموني، وإن اعترفت لكم بأمر، يعني بهذا الفعل، والله يعلم أني بريئة صدقتموني، فلا أجد لي ولكم مثلا إلا أبا يوسف." من أبو يوسف؟ يعقوب عليه السلام، لكنها غاضبة فنسيت أن تقول يعقوب، تذكرت أبو يوسف. "لا أجد لي ولكم مثلا إلا أبا يوسف فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون." قالت: "فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون." قالت: "ثم تحولت واضطجعت على فراشي." يعني تحولت وهي نائمة، جعلت وجهها للجدار وظهرها للجلوس الرسول والحاضرين. واضح؟ تحولت يعني جعلت ظهرها للحاضرين ووجهها في الحائط، وقالت: "والله إني بريئة وإن الله مبرئي، يعني الله سيبرئني." قالت: يعني كانت تعتقد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد يرى رؤيا في المنام أنها بريئة، لكن ما كانت تظن أن الله سبحانه وتعالى سينزل في شأنها قرآنا 10 آيات من سورة النور. قالت: "فلم يخرج أحد
حتى نزل الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأخذه من الشدة حتى ينزل منه العرق صلى الله عليه وسلم لثقل القرآن الكريم. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، ينزل منه العرق كأنه ذهب جمان صلى الله عليه وسلم. ثم ذهب الوحي والنبي صلى الله عليه وسلم ضحك. بعد أن ذهب جبريل ضحك النبي صلى الله عليه وسلم، وكان أول كلمة قالها: يا عائشة والله قد برأك الله، والله قد برأك الله. فضحكت أم رومان رضي الله عنها أمها وقالت: قومي إلى رسول الله فاشكريه أو احمديه. قالت: والله لا أقوم له ولا أحمد إلا الله سبحانه وتعالى. ونزل قول الله تعالى: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، إلى آخر الآيات العشر، وفيها فوائد كثيرة ربما في وقت آخر إن شاء الله نتعرض لها بالشرح. Ya, jadi setelah mengharapkan jawaban dari ayahanda ibunya tidak ada, maka Aisyah kemudian memutuskan, Sayyidah Aisyah itu menganggap kemudian ini ujian yang berat sekali. Orang-orang sudah terlanjur percaya gitu ya dengan informasi itu. Seandainya saya jelaskan bahwa saya tidak melakukan itu, saya akan jelaskan sejelas apapun, sekuat apapun penjelasan saya, pasti orang-orang itu tetap tidak percaya. Maka kemudian berpaling, dan kemudian saat itu masih remaja ya, masih belum dewasa betul, sehingga belum banyak hafalan Al-Quran. Yang beliau ingat hanyalah kata kalimat dalam Al-Quran dari Abu Yusuf, yaitu Nabi Yakub alaihissalam, yaitu fasabrun jamil wallahul musta'anu ala ma tasifun, yang tersebut di dalam surah Yusuf ayat yang ke-18 itu. Kesabaran yang baik adalah kesabaranku, dan Allah akan menolong dari apa yang mereka katakan. Itu apa yang diucapkan Sayyidah Aisyah menyikapi hal seperti itu. Maka setelah beliau menyatakan seperti itu, lega kemudian, merasa plong gitu ya, karena sudah sudah merasa disampaikan semuanya. Ya. Sehingga kemudian beliau berpaling, dan kemudian ya kembali ke tempatnya untuk semacam tidur kayak begitu. Terus kemudian tidak lama setelah itu Rasulullah SAW terus kemudian masih di tempat yang sama, di saat yang sama, kemudian tadinya Aisyah menganggap itu kalau toh tidak turun wahyu, mudah-mudahan Rasulullah itu bermimpi dari Allah menjelaskan atau memberikan kebebasan bahwa aku itu suci, aku tidak berbuat yang enggak gitu. Tapi ternyata kemudian itu pun tidak terjadi. Yang terjadi justru adalah kemudian Rasul Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat Al-Qur'an yang saat itu juga diterima oleh Rasulullah SAW. Dan seketika Aisyah menggambarkan betapa beratnya ketika Rasulullah menerima wahyu itu, sedemikian rupa beratnya ya, keringatnya bercucuran gitu ya, keringatnya itu netes gede-gede, kira-kira gitulah. Terus kemudian setelah selesai Jibril menyampaikan itu, Nabi gembira, Nabi tersenyum, kira-kira gitu, dan berkata kepada Aisyah ya, yang dimana Rasulullah mengatakan, ya Aisyah, Allah telah membebaskan kamu dengan turunnya ayat Al-Quran di surah An-Nur dari ayat yang ke-11 sampai ayat yang ke-20. Innalladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabu syarrun lakum. Maka semuanya bergembira. Kemudian ibu dari Sayyidah Aisyah itu kemudian meminta putrinya itu, wahai anakku, bangunlah dan ucapkanlah terima kasih kepada Rasulullah SAW. Aisyah saat itu kemudian mengatakan, tidak, saya akan hanya memuji Allah Subhanahu wa taala. Maka selesailah turun sampai ayat yang ke-20, walaula fadlullah alaikum wa rahmatuhu wa annallaha ra'ufur rahim. Begitu. Apa خلاص نكتفي بهذا. نعم، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. أحسن الله إليكم. شكرا جزيلا. خلاص يكفي. Alhamdulillah. Baik, demikianlah para pemirsa yang ini cukup panjang ya yang kita lakukan ini.
dan mudah-mudahan kita dapat mengambil manfaat dari kisah ini, pelajaran penting bahwa menyebarkan hoak adalah dosa besar. Ya. Terima kasih dan sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.